Layon pena, layon pena bilin pa, kekaing malayan na, ing pekibat mo ikana, ing balana, mingat kaya ginuma, lugod keka, iti ang pengakumo, king kaya ingatan mo, bago kusang menuko, kegayang nuro inghanap ng yung tao. Bukod kani timetong pa, apostol na palamara, ikarin aliwaya, ingeninan, kaya bera kang Jesus kimpan, yakabdan, Enia pinta silalilo, pukulan mo pinyapat mo, sisya natin pagkonkasan mo, walit titing edatan mo, kabangkang ka, wang tawon, ayayin mo ng letra, Ereneman,